Muab tsa rau ces rov qab muab puab av rau na nyaj. Ub, neeg tuaj saib coob lawm. Laj ciaj os. Caub qhab ua pub lawv qhab. Ub, thov vaj mi phu xis npum dab los no. Dej tsis nyob ha. Khiav khiav lub tom koj los. Peb saib lub tsheb lawm. Ub, lub tsheb los pem los rau pab nram no lawm. Txiv Zag, zoo nws tub viv nram no, yog los koj lub tsev mas ntshe niag nplog tuag kiag. Qhov no nws npej los yog ua cas lub laug lem yom? Yuav luag ntxeev yom? Nplog khiav los? Ho, pem tag xyaum. Ob niag lem lem hauv lov tas hav. Ob niag lem lem puas mas lais hauv lov sab. Khiav deb deb, khiav deb deb. Lub niag no zoo nkaus twb yog lub niag ntxeev tom mus muab tom ib thiab. Thauj xov fais lub tsheb. Los puag pem cov Hmoob coob no lawm. Nraud voog los puag nram no. Ub, lub los no xob lov laij no ces ntshe haj nres laj laij os kuv xav os. Koj yeej pom. Lub los no xob lov no mas ntshe kuv hais dhau nram Nplog liaj yog. Yog. Lub los lov no es kaw cov av no haib mus no puag pem los. Tab ntxeev qhov no lawm li os. Yog. Tib teb qhov no nyob nyuag di de. Paub hais xwb. Xa yog cov txiv mam muab puas tas. Poob nyiaj li ho. Koj hais kiag los tias tab tib yog kuv lub tsev no yog muaj neeg nyob no ces luam kuv ib tug neeg yeej tug neeg hauv no xwb. Yij Nuj lawv lub tod poob qab ke los no dam no thiaj li poob qab ke. Yog ob no xob dam no tsis puag nrad. Cia peb lub maj nrad ntse tsis tawg tag nrad. Nws twb tias tsis yog nws tsav thiab no ne los. Thauj rog rog. Tsis yog xav fawm tsheb tsav, tab sis lwm tus xav fawm tsheb tsav lub tsheb no lawm. Lub tsheb yog nws lub no. Yog txoj kev na txiv ntxawm, txiv Nkaj Theem na ces ntshe yog lub hab ces ntshe pov khawv nkaus no. Yog muab yas tig no, muab cov yas nyiaj xwb ho. Ces thaij li no nej saib xwb nawb, yeej tsis zoo li cas los mam thaij dua.